Rhif yr Emyn 49. Diolch i ti yr holl alluog Dduw am yr efengyl sanctaidd. Halleluia. Amen. Pan oeddwn ni mewn carchar tywyll di, rhoest ni oleuni nefel. Halleluia. Amen. O aid yr hyfryd wawr ar led golead ddaear Lydan. Halleluia. Amen. Rhif yr Emyn 49. Daw'r darlleniad o'r ail benod o Lythyr Paul at yr Effesiaid. Ar un adeg roeddech chi'n farw'n ysbrydol, am eich bod chi wedi gwrthryfela a phechu yn erbyn Duw. Roeddech chi'n byw yr un fath a phawb arall, yn dilyn ffordd y byd. Roeddech chi'n ufuddhau i Satan, tywysog teyrnas yr awyr, sef y pŵer ysbrydol sydd ar waith y mywydau pawb sy'n anufudd i Dduw. Roedden ni i gyd felly ar un adeg. Roedden ni'n byw i blesio'r hunan pechadurus a gwneud beth bynnag oedd ein ffansi. Dyna oedd ein natur ni, ac roedden ni fel pawb arall yn haeddu cael ein cosbi gan Dduw. Ond mae Duw mor anhygoel o drigarog. Mae wedi'n caru ni gymaint. Mae wedi rhoi bywyd i ni gyda'r Meseia. Ie, ni oedd yn farw'n ysbrydol am ein bod wedi gwrthryfela yn ei erbyn. Y ffaith fod Duw mor hael ydy'r unig reswm pam dyn ni wedi'n hachub. Cododd Duw ni yn ôl yn fyw gyda'r Meseia Iesu, a'n gosod i deyrnasu gydag ef yn y byd nefol. Dyn ni wedi'n huno gydag ef, felly bydd heilioni Duw i weld yn glir yn y byd sydd i ddod. Does dim byd tebyg yn unman i'r caredigrwydd angosodd ato ni drwy beth wnaeth y Meseia Iesu. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anrheg Duw ydyw e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill. Felly does dim lle i unrhyw un frolio.
Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu i wneud yr holl bethau da mae wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. A byddai'r diolch i'r arglwydd am ei air i ni y bore yma. Amen. Dim ond yn ddwyn chi yma bore yma. Yn falch iawn o'ch gweld chi. Dwi wedi dod â rhywbeth i ddangos i chi. Ydych chi'n dyfalu gyntaf pwy ydy'r person yma? Gen bach yma. Pwy ydych chi'n meddwl ydy hwn? Gallu dyfalu? Na? Dwi wedi newid lot yn do dros y blynyddoedd. O'n i'm yn gwybod bod y llun yma. Mae rhaid bod yn wraig i di gael o di wneud, achos o'n i'm yn gwybod bod o. A dwi'n tua, dwi'n gwybod, nôl y dillad, wrach rhyw 2-4 oed. Ia, dyna fel yr oeddwn ni yn bach. Fel un ydw i rwan. Dwi'n bod dal o hynny, ond dwi'n pwy tewach. Wan te, da chi'n mwyn gwybod pwy di hwn. Ond dyma chi hogyn bach arall. A mae'r bachgen bach yma'n byw yn Kenya. A dwi a Peredur, ond nhw'n Peredur, nhw dyma bore yma, dwi'n mwyn gweld yma. O, mae o'n endi. Mae Peredur ac Angela i wraig a fi edrych ar ôl y bachgen bach yma yn Kenya, os ydych chi. Ac fi sy'n sgwennu ato fo. A o'n i'n meddwl sy'n ni'n dod â fo. A ni'n byd tebyg ddechrau. Mae'n meddwl amdano fo fel wyr bach arall. I gychwyn efo mae lliw i groen o yn wahanol yn dydy. Ond mae gennym ni un peth yn gyffredin. Chi ddyfalu beth yw hwnnw? No? Chi'n bechgyn. Chi'n bechgyn. Na, dydyn ni'n perthyn allan. Bechgyn. Bechgyn. O bechgyn. Dwi'n rhoi yn i'r unig sy'n mewn i'n sylweddoli yn sylweddol o fi'n clywed. Da ni'n cael yn pen blwydd yr un diwrnod. Dyna pam dewisiwyd Elijah ydy enw bachgen bach yma. Elijah. A pam dwi'n dweud hyn i gyd? Wel, ydych chi'n gweld, da ni gyd yn rhyfeddol os dwi'n chi. Da ni gyd yn wahanol. Fe na neb tebyg i fi eto, a wrach bod hynny peth da, a fe na neb tebyg i Elijah. Fe na neb tebyg i chi. Fe na neb tebyg i chi eto. Yr unig beth sydd yn ei debyg, da ni'n debyg o ran siap wrach, ond eto, mae siap yn dylon ni, siap yn gwneud ni, yn gwneud ni yn wahanol. A mae beth sydd fyny yma, hefyd, yn y gwahanol ni dydy, da ni'n gwneud yr un peth, da ni'n hoffi yr un peth. Mae yna lot o tennis, mae lot o tennis ar ôl y bryd. Dwi'n gwylio y tennis, o'n i'n chwarae tennis, ond mae'n rhai eraill, o'n i'n gofyn, mam, un wyr sgynnau yn chwarae rygbi, chwarae pêl-droed, chwarae cricet. Mae wyres yn chwarae pêl-droed. Mae wedi bod yn dwnsio, oedd yn cyhoeddi ddoe, mae'n dwnsio 2 gwaith yr wythnos, oedd un yn awn sflodau, so fi eisiau manno prawd oed, yn ei gweld i y fan hwnnw. Neith i gario ymlaen efo dwnsio, dydw i'n gwybod. Ond mae'r gallu gyda ni, a fi bob un ohono ni hefo ryw dalent i wneud dyna sydd yn bwysig. Gofyn i nwyr bach arall, mae o'n 5 oed. Be wyt ti eisiau gwneud ar ôl ti dyfu fyny, Idris? Zookeeper mewn rhai. So mae o'n edrych ar ôl anifeiliaid. Neith edrych ar ôl anifeiliaid? Gawn ni weld. Gawn ni weld. Ond, o'n i rhan oed ag Elijah, ac 8 oed ydy Elijah.
Yna ni yr un oed a fo. Ych gwybod beth yma eisiau bod? Doctor. Yn ei sylweddol i ddian iawn. O'n i ddim efo'r gallu i fod yn doctor. Ond o'n i ddim yn gwybod be oeddwn i'n mynd i wneud. Yr unig beth i dau wrth chi'ch dwy ydy defnyddiwch y talentau sydd gynnach chi. A rhywbeth arall, byddwch yn chi eich hunain. A Duw wedi gwneud ni yn bobl arbennig ac yn bobl gwahanol. Fydden ni'n cael ei defnyddio mewn ffyrdd gwahanol wedyn yn yr eglwys, yn y gymdeithas, yn y gwlad ac gwynwyr yn y byd yn rhywle. Dyna sy'n yn gwneud ni yn bobl rhyfeddol. Ac a chi ar hyn o bryd yn rhyfeddol efo beth bynnag fyddwch chi yn ei wneud. Diolch yn fawr iawn i'r ddwy i chi am wrando mor dda. Yr ail emyn felly, emyn 216. 216. Lle mae dwch? Duw mawr y rhyfeddodau maith, rhyfeddol yw pob rhan o ddwaith, ond dwyfol ras, mwy rhyfedd yw na'r holl weithredoedd o bob rhyw. Pa dduw sy'n maddau fel tydi, yn rhad ein holl bechodau ni. O maddau'r holl gamweddau mawr ac arbed eog lwch y llawr, tydi yn unig fedd yr hawl ac ni chaiff arall ran o'r mawl. Pa dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. O boed eith ras anfeidrol, gwyw a gwyrth y gariad mawr o dduw, o'r lenwi'r ddeiar faith ath glod hyd nefoedd, tra bo'r byd yn bod. Pa dduw sy'n maddau fel tydi yn rhad ein holl bechodau ni. 216.
Gweddïwn. O ddiw ein tad. Tro'n ata ti y bore yma i ddiolch i ti unwaith eto am y cyfle i ddod yma i dy di. Diolch am y cyfle i gyd-addoli. Diolch am y cyfle i dy gydnabod di unwaith eto fel ein harglwydd a Duw. A diolch i ti dy fod ti yna yn gwrando ar weddi pob yr un ohonom ni. Helpa ni i gredu hynny y bore yma. Helpa ni gredu nad ydy am iws i ni droi ata ti os nad ydan ni yn credu'r hyn yr ydan ni yn ei ddweud. Bod ni'n ceisio yr hyn yr wyt ti am i ni ei gael. Da ni'n diolch i ti am dy ofal tadol trosom ni ar hyd y blynyddoedd. Dy fod ti yna bob amser ar yn cyfer ni. Ac yn ôl y darlleniad y bore yma, wyt ti wedi gwneud ni hefyd yn bobl unigryw, yn wahanol i bawb arall. Gan dy fod ti drwy Iesu Grist ydy trefnu'r ffordd i ni ddod ata ti. A da ni yn diolch am hynny yn arbennig. Yn gweddi ni'r bore yma hefyd ydy ar ei eraill. Medru clywed a derbyn yr hyn yr ydyn ni wedi glywed a'i dderbyn dros y blynyddoedd. Yn bod ni wrth dyfu fyny, wrth fynd yn hun, yn dod i ddadnabod i yn well. Ac yn bod ni yn ceisio darweiniad yn ein bywyd ni o ddydd i ddydd. Ond o ddew, da ni yn cyfadde, ac yr wyt ti'n gwybod. Yn bod ni medru creu'r rhwystrau hefyd i ni'n hunain. Da ni medru bod yn brysur iawn yn gwneud bob math o bethau. Ac wrach drwy hynny y medru colli golwg arna ti. Da ni ryw dybio yn y wlad fechan hon fod y pethau wedi newid yn arw dros y blynyddoedd oherwydd bod yna bethau eraill wedi dod y fwy pwysig i bobl na'r eglwys a'r efengil. Bron mi rydan ni wedi gwneud crefydd allan o bethau eraill sydd o'n gwmpas ni. Yn ytrach na bod ni yn ei derbyn nhw fel gweithgareddau arbennig sydd yn gwneud ni yn bobl arbennig. Yn iaith a'n diwylliant ni. Da ni'n diolch i ti yn bod ni ar rhain, ond mae eraill felly hefyd yn gwahanol wledydd yn ein byd ni. Pob un gwlad a'i ffordd unigryw i hunan. Ac wrth gwrs, mae yna rhai gwledydd o bosib na fysa ni byth bythoedd yn hoffi byw ynddyn nhw, oherwydd y math o wlad ydyn nhw. Lle rydyn ni'n cael un dyn wrach yn rheoli ac yn gwneud bywyd yn anodd a chaled a pheryglus i eraill. A da ni'n meddwl heddiw
am bobl Ukraine o hyd, sydd yng nghanol rhyfel, yn gofyn i ti roed arweiniad yn fan honno, i arweinwyr y gwahanol wledydd, fel bod pethau'n gallu dod i ben yn fuan. A mi rydyn ni yn falch hefyd yn bod ni'n byw mewn gwlad sydd yn cynnig cymaint i ni. Da ni yn byw mewn gwlad lle da ni'n gweld gwahaniaeth mawr yn y tywydd. Gwynno da ni ar hyn o bryd, oherwydd wrach i bod i'n rhy boeth. Ond helpa ni i wneud yn fawr o'r cynhesrwydd yma, achos cwyno fyddwn ni cyn bo hir, bod na ormod o law ac i bod i'n ower. Da ni'n diolch i ti, bod y symhorau yn dilyn i gilydd, ac yng nghysgod y tymhorau, mae yna wledd i'r llygad, ac mae yna fwyd i'w gael i'r bol. Ac mi rydyn ni'n gallu casglu ar gyfer yr amser sydd i ddod. Ond nid felly mae hi mewn gwahanol wledydd. O'n i'n cyfeirio at Elijah yng Nghenia, a'i fywyd o mor wahanol i'n bywyd ni. Ond mae o'n cael cymorth. Ac mae'r eglwys yn ganolog hefyd yn ei fywyd o. Bydd di yno hefo fo a'i deulu ac eraill hefyd, sy'n mewn gwahanol wledydd, yn ceisio byw gorau gallan nhw dan amgylchiadau digon anodd. Da ni'n diolch i ti am y bobl sydd yn rhoi o'i hamser a'i hadnoddau i helpu eraill. Ond yn bennaf o ddew wrth i ni ddod i le fel hwn ar fore dydd Sul, ceisio da ddoli dir ydyn ni yn ei wneud. Ceisio dangos i eraill dy fod ti yn gwneud gwahaniaeth yn bywyd ni. Ac helpa ni yn y dyddiau sydd i ddod, i ddangos hynny, ymysg y bobl yr ydyn ni'n troi yn eu mysg nhw yn ystod yr wythnos. Mae nid o draddodiad yn unig yr ydyn ni'n dod i'r capel ar ddydd Sul, ond yn bod ni eisiau dy gynnig di ar bywyd sydd i gael yno ti i eraill. Maddau ni yn bod ni'n gallu bod yn ddigon swil lle rwy ti yn y gwestiwn. Felly o ddew bydd yma hefo ni'r bore yma, bendithia y roedfa newydd hon. Yn wir bendithia oedfaon y dydd ym mhob man heddiw. Bydd hefo dy bobl. Diolch i ti o ddew, yn bod ni yn rhydd i ddod at yn gilydd. Felly, derbyn ni o'r newydd. Maddau i ni bob diffyg a bob ai. Am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein hanwyl waredwr, Iesu Grist. Amen.
Emyn rhif 109, 109. Ti deirn y bydysawd, arlunydd y wawr, rheolwr pelydrau, amserwr pob awr, ffynhonell pob ynni a bwyd ei barhad, tydi rhyfeddod a'n ceraist fel tad. Diolchwn am fywyd a'r gallu bob pryd i wir werthfawrogi amrywiaeth dy fyd. Lles ein cyd-ddynion cysegrwn bob dawn, at wir adnabyddiaeth o'th natur nes awn. Eguna'n talentau dan dofal ein tad, blagurwn, blodeuwn fel tyfiant yr had, aeddfedwn drwy brofiad llawenydd a loes, yn gynnyrch toreithiog cynheuaf dy groes. 109. Daw'r testyn y bore yma o'r darlleniad wnes i'n gynharach, yr ail benod o lythyr Paul at yr Effesiaid, adnodau 8 i 10, yr adnodau ola nes i darllen nhw. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anreg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i wennill. Felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi'n gwneud ni beth ydyn ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu, i ni wneud yr holl bethau da mae e wedi trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Fe fy'n gyfnod pan oeddwn ni yn byw ym Mae Colwyn, pan fydde dynion yn tynnu lluniau ar y stryd. Dach chi'n gwybod y bobl yma sydd yn gwneud yr chalk paintings, neu beth bynnag alwch chi nhw. Ddim yn Mae Colwyn, ond yn Llandudno, cos o'n i dim ond rhyw chydig o funudau o Llandudno. A dych chi'n be roedden nhw'n lyniau anhygoel, gwahanol olygfeydd, gwahanol anifeiliaid ac yn y blaen.
Dydw i draws yr stori bach yma. Y blynyddoedd maith yn ôl, fe welodd arlunydd. Arlunydd oedd eto yn gwneud lluniau ar y stryd, ond blynyddoedd maith yn ôl. A gweld, fe welodd yr arlunydd yma, fachgen bach tlawd. Dillad carpiog amdano fo. Roedd o'n fudur, neu'n frwnt, wrach fysa chi yn ei ddeud, ynde? Ac mi roedd yr arlunydd yn gweld bod yna ddeunydd llun ardderchog yn y bachgen bach yma. Masterpiece yn wir. A dyma fo'n gofyn i'r bachgen bach, fysa fo'n fodlon dod yn ôl diwrnod wedyn, a fysa ti yn eistedd neu'n sefyll i mi gael tynnu dy lun di. A mi gei di chydig bach o arian a wneud hynny. Beth bynnag, wrth gwrs fe gytunodd y bachgen, a dyma fo'n mynd adre, a dyma fo'n deud wrth i fam, mae'r dyn ma ar y stryd isio mintio fi. Ar y stryd fori. Oce, medde'r fam, a honno'n mynd i banig llwyr. Be nath i? Molchi'r ogyn bach, cribo'i wallt o. Diwrnod wedyn, oedd hi wedi cael gafel ar ryw ddillad chydig bach fwy crant, a dyna fo'n barod i fynd i gael tynnu ei lun. A'r arlunydd mor siomedig, achos prin oedd o'n gallu adnabod yr hogyn bach. A dyma fo'n deud wrtho fo, I'm sorry, I can't draw you like this. I wanted you to come as you are. Fel yr oedd o bob dydd. A dyna'n wir, ynde, ydy'r unig ffordd y gall unrhyw un ohonom ni ddod at Dduw o ddarllen yr adnodau yma. Does yna ddim byd gallwn ni ei wneud yn gwneud ni'n fwy derbyniol gan Dduw. Dydy bod yn aelod o eglwys arbennig, enwad arbennig, yn golygu dim byd na chdi. Dydy dim ond. Wedi label, da ni ddeudwch am label hi, a label yde, yn awgrymu be rydyn ni yn ei gredu. Da ni fel presbyteriaid neu methodistiaid Calfinaidd, os hoffwch chi, da ni fod i gredu rhyw set o reolau arbennig sy'n yn gwahaniaethu ni oddi wrth yr annibynwyr neu bedyddwyr. Ond dwi'n gwneud dim gwahaniaeth na chdi. Pan fyddwn ni yn gadael y byd yma, fydd y label yn syrthio i ffwrdd, yn disgyn oddi arna ni. Gwrandwch eto ar adnodau'r testun. Heilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth, anreg Duw ydy e. Dych chi'n gallu gwneud dim i'w ennill, felly does dim lle i unrhyw un frolio. Duw sydd wedi'n gwneud ni be yda ni. Mae wedi'n creu mewn perthynas â'r Meseia Iesu. I ni wneud yr holl bethau da mae e wedi ei trefnu ymlaen llaw i ni ei gwneud. Dwi eisiau meddwl eto am yr adnodau yna. Mae yna sawl peth o fanna i mi dylwn ni fynd ar ei ôl. Bod Duw di'n gwneud ni fel yr ydyn ni. Enwedig yn y byd sydd ohoni, lle mae yna wahaniaeth a gwahaniaethau mawr yn does mewn gwahanol bobl. Ta waith,
rhywbeth arall ydy hynny. Fel gweinidog am dros 30 o flynyddoedd, dwi wedi arwain yr addoliad mewn cannoedd o angladdau ac wedi cymryd rhan eto mewn cannoedd o angladdau, siŵr o fod. Cofio un cyfnod, pan o'na ryw ffliw yn y wlad yma, fes i mewn angladd bob wythnos o mis Hydref a mis Chwefror, ac fwy nag unwaith yr wythnos weithiau, ac weithiau fwy nag unwaith y diwrnod. Oedden ni'n mynd i'r crematoriwm, o'n i'n byw yn ymyl y crematoriwm fel ei digwydd. O'n i'n y crematoriwm warach 2-3 gwaith. Athyn ni drwy gyfnod anhygoel. Dwi'n cofio pa flwyddyn oedd hi. Ta waith am hynny. Ond geiriau dwi wedi darllen, geiriau mae gweinidogion eraill yn ei darllen yn aml iawn mewn angladdau wrth gwrs ydy. Mae fi yw'r ffordd a'r gwirionedd a'r bywyd. Nid oes neb yn dyfod at y tad, ond tro fi. A mae di bod ar y meddwl i, ar hyd y blynyddoedd, faint o bobl sydd wedi gwrando, faint o bobl sydd wedi deall, faint o bobl sydd wedi derbyn y geiriau a'i credu. Achos mae yna gymaint yn deitha chi'n dweud, diolch yn gwneud lot o wahaniaeth na chdi. Wel, wrach i fod o yn y pen draw, da ni fod i gredu be mae Duw yn ei ddeud wrthyn ni, dyda ni. Duw sydd wedi'n gwneud ni, be yda ni. Duw sydd wedi creu ni mewn perthynas a'r Meseia Iesu. Yr hyn mae'r geiriau ni ddweud ydy, dydy o ddim yn gwneud gwahaniaeth pwy ydych chi. Y person sy'n byw bywyd da, moesol os liciwch chi, neu un o'r pechaduriaid mwyaf megis. Yr unig ffordd at Dduw ydy Iesu Grist. A mae siŵr y mod i wedi deud hyn wrthych chi o'r blaen. Mae rhaid i ni ymddiried yn Iesu. Mae rhaid i ni i drystio fo. Dyna wnaeth ei ddilynwyr cyntaf. A hynny mewn amser pan yr oedd hi yn beryg bywyd iddyn nhw wneud hynny ynde. Yn ein gwlad ni, fe allwn ni ddweud a gwneud i raddau helaeth iawn be da ni isio. Mae'n braf clywed storïau neu ddigwyddiadau ple mae pobl wedi bod yn garedig, lle maent wedi bod yn gymwynasgar, lle maent wedi bod yn gymydog da. Ond cofiwch fod yr anffyddiwr yn gallu bod yn gymwynasgar a charedig. Ond dydyn nhw ddim yn Gristnogion. Mae rhaid i ni Gristnogion drystio Crist. Ond beth ydych chi'n feddwl wrth drystio, meddech chi? Wel, mae'n syml yn dydy. Wrth i mi eistedd yn y gader, dwi'n trystio bod y gader yna yn mynd i nalu. Pan dwi'n rhoi fy mhwysau ar y gader, dydy'n mynd i ngollwn ni i lawr. Ond ydyn ni dim ond yn ei thrystio hi mewn gwirionedd,
pan eisteddwn ni yn ddineu arni. A felly, fe ddylen ni fod hefo'r Iesu hefyd. Rhoi ein trust ynddo fo. Cofiwch be ddywedodd adnod cyntaf y testun yma. Hilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi oddi o'r... Hilioni Duw ydy'r unig beth sy'n eich achub chi wrth i chi gredu. Dych chi wedi gwneud dim i heiddi'r peth. Anreg Duw ydy e. Felly, dod at yr Iesu fel yr ydym, yr ydan ni i wneud. Does am byd yno ni sy'n rhoi hawl i ni ddod. Fel y dywed Eliza Evans yn ei chyfieithiad o emyn Charlotte Elliott, just as I am without one plea. Dof fel yr wyf. Does gen I fi ond datlau'r hun dy aberth di, a fod yn galw, clyw fy nghri, rwy'n dod, Owen Duw, rwy'n dod. Dof fel yr wyf, ni thal, parhau i geisio cuddio unrhyw fai, ond gwaed y groes all fy nglanhau, rwy'n dod, Owen Duw, rwy'n dod. Felly gweddiwn, a bydd llawer iawn mwy o'r Gymru gyfoes yma yn gweld ei hangen am arglwydd a cheidwad ac yn dod fel ag y maent at yr arglwydd mwyn ei enw. Amen. A mi ganwn ni emyn 218 i ddiweddu. 218. Molwn di o arglwydd, io'r holl alluog, dengys bryniau oesol un dy gadernid mawr. Yn dy ddawn i faddau, tyner a thrigarog, codi o'r dyfnder wneu drieiniaid llawr. 2:1-8.
glas ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll o'r awr hon, hyd byth. Amen.